Wousst der, datt d'Post viru kuerzem eng ganz nei Gamm u Kartonskëschte fir d'Verschécke vun äre Päck, déi sougenannte Postpäcken, erausbruecht huet? Ganz besonnesch gouf bei der Conceptioun op d'Nohaltegkeet opgepasst, esou datt dës nei Këschten zum Beispill alleguerten op d'mannst eng zweete Kéier benotzt kënne ginn. Dat ass awer nach net alles! D'Nimm vun dëser neier Gamm hunn och geännert. Elo kënnt dir no engem klenge Päckelchen, no engem mëttelgrousse Pak oder no engem grousse Pak froen. Hei ass also garantéiert fir all Besoin eppes dobäi. D'Héicht vum mëttelgrousse Pak kann och jee no Besoin ëm ronn 7 Zentimeter adaptéiert ginn. De groussen an de mëttelgrousse Pak bestinn aus 85 Prozent recycléiertem Kartrong an de klenge Päckelche besteet souguer aus 100 Prozent recycléiertem Material. D'Post wollt awer nach e Schrëtt méi wäit goen. All Këscht huet dofir zwou Pechsträifen, esou kënne se ganz einfach op d'mannst eng zweete Kéier gebraucht a verschéckt ginn. Dir wäert och gesinn, dass déi nei Postpäcken elo och vill méi einfach opzebaue sinn. Et brauch een am Fong bal keng Gebrauchsanweisung, mee dir kommt mat Hëllef vun engem QR-Code op der Këscht op e Video, an deem dir alles Schrëtt fir Schrëtt gewise kritt. Genuch geschwat, entdeckt der Post hir nei Postpäcken ab elo an all Espace Posten, Postbüroen a Point Posten. A wann dir méi wëllt gewuer ginn, da kontaktéiert de Kontaktzenter vun der Post ënnert der Gratisnummer 8002 8004 oder gitt op post.lu/postpack.